Conas Bliosáin Agus cadíad seo an rud is bliosán ann. Carcioffi ag an Garraíodóireacht Osig mé ag fhás bliosán agus tá sí cinálíonn le feiscint inis le peachtain. Mishe ag oberse Jack Glinne Tana tomatoes and the money makers Agus cabáiste Bhugair seohiad a fatamil agus an sin bhí siad le buga amach sa cheapach nó sa leaba seo. An seo táim ag róir agus ag gort glanne agus féchar inis nach bea an cheapachaí. Agus an sin bhí an fáil ré leis an salachar nó na fialaí agus iad a chuirt ar chúil an gharraí sin. Agus nóid bhí roint mudaí a tastáil. Agus an sin daibrig mé ar luas lasrach leis na bliosán chur. Tá ceircín ó cuicín déag chur i going agus is caimiid isce a chur. Bhí sé seo antainmhach go deo. Agus an sin roint 16 níos déanaí thug mé fideara go dógus sé seo a bhád níos má ama nar mar cheap mé dosach. Cuinígí súlamach don chuid eile den ísean seo slán tamlín.